Любизар хәрби патриотик клубы егетләренә Рәсәй Федерацияһының һәм Башҡортостан Республикаһының дәүләт флагтарын индерергә. Шаймуратовсылар сафына алыу сараһы асыҡ тип иғлан ителә. Yılın 28 avgustında 865 һанлы Башҡортостан Республика Хөкүмәте ҡарары буйынса Башҡортостанда Рәсәй Федерацияһы Геройы генерал-майор Миңлеғәле Шайморатов исемендәге класстар ойошторолдо. Был класстарҙа аҡыллы, тәртипле, тырыш, һәр яҡлап та өлгөлө уҡыусылар йыйылған. Бөгөнгө Байназар урта мәктәбендә уҙасаҡ Шаймуратов классын сафҡа алыу тантанаһы беҙҙең мәктәп өсөн оло ҡыуаныслы ваҡиға. Кем һуң ул Шаймуратов генерал? Миңлеғәле Шаймуратов 1899 йылдың 15 августында Башҡортостандың Ҡырмыҫҡалы районы Биштәкә ауылында тыуған. Хәҙерге көндә ул Шаймуратов ауылы тип атала. 16 йәшендә Шаймуратов Өфөгә килә. Бында эш табыуы еңелерәк була. Урал пароходына матрос йөк ташыусы булып эшкә урынлаша. 1925 йылда Миңлеғәле Шаймуратовты Мәскәүгә эшкә алалар. Ул бында Берләшкән хәрби мәктәпте етәкләй, һуңынан Кремлде һаҡлау буйынса полк командиры булып китә. 1942 йылдың 10 ноябрендә Шаймуратовҡа генерал-майор хәрби дәрәжәһе бирелә. Бөйөк Ватан һуғышы йылдарында Шаймуратов дивизияһы Дондан Эльбағаса 4000 саҡрым юл үтә. Һуғыштағы ҡаһарманлыҡтары өсөн ул 15 тапҡыр юғары баш командующий бойоҡтарында телгә алына. Дивизияның 3860 яугиры орден һәм медалдар менән наградлана. Шуларҙың 77-е Советтар Союзы геройы, бишәүһе Дан орденының тулы кавалеры булып таныла. 1943 йылдың февралендә дивизияға немецтарҙың тәрән тылында ҡалған Ворошиловград, хәҙерге Луганск Халыҡ Республикаһы ҡалаһына рейд яһау бурысы ҡуйыла. Рейдты уңышлы ойоштороуға ҡарамаҫтан, дивизия дошман ҡамауында ҡала. Шайморатов дивизия байрағын ҡотҡарыу өсөн алға ынтыла һәм һәләк була. Бына шундай батыр ир-егет булған ул Миңлеғәле Шайморатов. Бөгөн беҙ 5-нсе класс уҡыусылары Рәсәй Федерация геройы генерал-майор Миңлеғәле Минһаж улы Шайморатов исемендәге класҡа Шайморатовсылар сафына тантаналы ҡабул итәбеҙ. Геройлыҡты һорап алалармы? Батырсылыҡ башҡорт ҡанында. Ҡайҙа ғына яу сапмаһын башҡорт, батыр даны уның янында. Ватанын ул данлап, йәнен биргән. Тоғро ҡалып тыуған иленә, шаһит булып, рухи данын һипкән, үҙ теләге изге еренә. Ҡотлау өсөн һүҙ Байназар урта мәктәбе директоры Исмагилова Мирзилә Сәғит ҡыҙына бирелә. Хәйерле көн, ҡәҙерле уҡыусылар, хөрмәтле уҡыусылар, уҡытыусылар һәм саҡырылған ҡунаҡтар, атай-әсәйләр. Бөгөн беҙҙең мәктәптә мәктәп уҡыусылары тәүге тапҡыр ошо Шайморатов классына ҡабул ителделәр. Был беҙҙең өсөн ҙур шатлыҡлы ваҡиға. Шулай уҡ ошо класс уҡыусыларына Шайморатов классы исемен йөрөтөү уларға ҙур яуаплылыҡ өҫтәй. Был класста уҡыған уҡыусылар барыһы ла алдынғы ҡарашлы, спортты яратыусы, шулай уҡ тырышып уҡыған, тәртипле, тәрбиәле уҡыусылар булырға тейештәр. Ҡәҙерле уҡыусылар, бөгөн һеҙҙе шундай тантаналы сарала ҡотлайбыҙ һәм һеҙгә илебеҙҙең лайыҡлы шәхестәре булып үҫеүегеҙҙе һәм илебеҙгә матур хеҙмәт итеүегеҙҙе теләйбеҙ. Һәм беҙ ошондай уҡыусыларға бәләкәс кенә үҙебеҙҙең бүләгебеҙҙе әҙерләнек. Ошондай танытмалар выдано Иманголову Динеру в том, что он успешно сдал вступительные экзамены и зачислен в Шаймуратовский класс. Решение экзаменационной комиссии, протокол от 28 августа 2023 года. Потомки Салавата отступать не имеют, не умеют дигән девиз менән беҙҙең уҡыусылар бөгөн ошо сафҡа алыналар һәм үҙҙәрен тик яҡшы яҡтан ғына күрһәтерҙәр. Беҙҙең Байназар урта мәктәбенең генә түгел, ә илебеҙҙең лайыҡлы кешеләре булырҙар тигән өмөттәбеҙ һәм уларға ошондай танытмаларҙы һәм уҡыусыларҙың иң тоғро дуҫы нимә? Китап, шулай бит. Һәм уларға үҙебеҙҙең яҡташыбыҙ Мәҙинә Йәғфәрованың китабын бүләк итәбеҙ. Ошо танытмаларҙы улар аҙаҡтан алып, бергәләп фотоға төшөрҙәр. Барыһын да ҡотлайбыҙ, һеҙгә тик уңыштар ғына теләйбеҙ. Кеселекле булығыҙ, кешелекле булығыҙ. Илебеҙгә кәрәкле матур ҡыҙҙар булығыҙ, ҡыйыу улдар булығыҙ. Бөгөнгө тантаналы сарала Бөрйән районы мәғариф бүлеге начальнигы Сайфетдинов Илшат Ғаяз улы ла ҡатнаша. Һүҙ һеҙгә, Илшат Ғаяз улы. Хәйерле көн, ҡәҙерле 5-нсе синыф уҡыусылары, уҡыусылар, уҡытыусылар, ата-әсәләр һәм килгән ҡунаҡтар. Беҙ бөгөн үтә лә әһәмиәтле, шул уҡ ваҡытта тарихи сарала йыйылғанбыҙ. Белеүегеҙсә, былтырғы йылдан башлап беҙҙең республика мәктәптәрендә Шайморатовсылар классы асылды. Үткән йылда беҙҙең Иҫке Собханғол мәктәбендә 5-нсе класс Шайморатовсылар классына алынғайны. Быйылғы йылда беҙҙең Иҫке Собханғол мәктәбендә, һеҙҙең Байназар мәктәбендә лә ошондай класс булдырылды. Әле әйтеп үттеләр, ошо класстың ниндәй маҡсат менән булдырылыуын мин дә бер-ике ауыҙ өндәшеп үтәйем. Ысынлап та, алып барыусылар әйтте бит инде, беҙҙең легендар командир, Башҡорт атлы дивизияһының командиры Миңлеғәле Шайморатов исемен классҡа бирәбеҙ һәм шул классҡа алабыҙ. Ул беҙгә яуаплылыҡ өҫтәй. Ошо класста уҡыған уҡыусылар, һеҙ барығыҙ ҙа белемле, яҡшы уҡырға тейешһегеҙ, тәртипле булырға тейешһегеҙ һәм барлыҡ мәктәптә, ауылда һәм районда республика үткән сараларҙа актив әүҙем ҡатнашырға һәм барлыҡ яҡтан үҙегеҙҙе үҫтерергә тейешһегеҙ. Был йәһәттән беҙ, уҡытыусылар, мәктәп, ата Аҡыллы булығыҙ, һау булығыҙ. Рәхмәт һеҙгә. Иғтибар! Рәсәй Федерацияһы геройы генерал-майор Миңлеғәле Минһаж улы Шайморатов исемендәге класс уҡыусыларын ҡабул итеүгә әҙерләнергә. Һүҙ һеҙгә, Шайморатовсылар. Батыр даны мәңгелек, батыр даны илендә, фатихалы халҡымдың тыуып үҫкән ерендә. Шайморатовтың даны ҡиблаларҙы урайҙыр, үҙ иленә тыныслыҡ, бәхет, шатлыҡ юрайҙыр. Башҡорт халҡы илһе, башҡорт халҡы йәнһе, изгеләрҙән изгеһе, уның өсөн йәнһе. Мин ватанлы кеше инем, унда илһамым һәм көсө, өйөтәмен йөрәгемде ватанымның сағыу юлы. Миңлеғәле уҙаған тағы аҡылды, алдан йөрөнә тәнә башҡорт ере атынан. Ил онотмаҫ улдарын, ил онотмаҫ батырҙарын, халыҡ беҙҙе өйрәнән башҡорт ере атынан. Ҡоршаула, ат тауҙарҙа, егет яуҙа һанала, беҙҙе йыҡҡан батырҙарға дан йырҙары йырлана. Рәсәй геройы булып ҡайтты башҡорт уҙаман Шайморатовсыларға һәйкәл төҙөү был заман. Ватан тип баш һалған шәһиттәргә мең рәхмәт, йәндәрен фиҙа ҡылды беҙ өсөн рәхәт. Батырлыҡты онотма, беҙҙең өсөн маҡсаттар, Шайморатовсы эштән, күңелдән алҡыштар. Ант бирәбеҙ ватанға, лайыҡлы алмаш булырбыҙ, өргә булып һәр эштә изгелектәр ҡылырбыҙ. Ант итәбеҙ илемә, тоғро ҡыл булырбыҙ, саф тултырып кәрәкһә, ҡалҡан өсөн торорбоҙ. Ант итәбеҙ уҡырбыҙ, барғай тип үткән эшкә, әҙербеҙ беҙ бөгөнгә, ватан өсөн һәр эшкә. Ант итәбеҙ тәртипле, ғорур батыр булырбыҙ, генерал беҙгә үрнәк, уға оҡшап торорбоҙ. Ант итәбеҙ илебеҙ ышанысын ҡулдарға, ышан, ватан, һин беҙгә тоғро ҡыҙ һәм атайға. Бөгөнгө тантаналы көндә мин Иманғол Динар Ралиф улы, Байназар урта дөйөм белем биреү мәктәбе уҡыусы, дуҫтарыбыҙ, уҡытыусыларыбыҙ алдында Шайморатовсы исемен лайыҡлы йөрөтөргә ант итәм. Үҙемдең халҡыма тоғро булырға ант итәм. Тыуған ил өсөн һәләк булыусылар исеменә тап төшөрмәҫкә ант итәм. Тыуған еребеҙҙең тоғро улы булырға, төплө белем алырға, илебеҙгә намыҫлы хеҙмәт итергә ант итәм. Салауат туғандары сигенә белмәй девизына тоғро буласаҡмын. Ант итәм, ант итәм, ант итәм. Мин Ҡотуй Айҙар Наил улы, Байназар урта дөйөм белем биреү мәктәбе уҡыусыһы, дуҫтарыбыҙ, уҡытыусыларыбыҙ алдында Шаймуратовсы исемен лайыҡлы йөрөтөргә ант итәм. Үҙемдең халҡыма тоғро булырға ант итәм. Туған ил өсөн һәләк булыусылар исемен тап төшөрмәҫкә ант итәм. Тоғро улы туған ил өсөн, туған еребеҙҙең тоғро улы булырға, төплө белем алырға, илебеҙгә намыҫлы хеҙмәт итергә ант итәм. Салауат тоҡомдары сигенә белмәй, девизына тоғро буласаҡмын. Ант итәм, ант итәм, ант итәм. Мин Хасан Гилясов улы. Байназар урта дөйөм белем биреү мәктәбе уҡыусыһы, дуҫтарыбыҙ, уҡытыусыларыбыҙ алдында Шаймуратов исемен лайыҡлы йөрөтөргә ант итәм. Үҙемдең халҡыма тоғро булырға ант итәм. Туған ил өсөн һәләк булыусылар исеменә тап төшөрмәҫкә ант итәм. Туған еребеҙҙең тоғро улы булырға, төплө белем алырға, илебеҙгә намыҫлы хеҙмәт итергә ант итәм. Салауат тоҡомдары сигенә белмәй, девизына тоғро буласаҡмын. Ант итәм, ант итәм, ант итәм. Мин Караулов Муса Илгиз улы, Байназар урта дөйөм белем биреү мәктәбе уҡыусыһы, дуҫтарыбыҙ, уҡытыусыларыбыҙ алдында Шаймуратовсы исемен лайыҡлы йөрөтөргә ант итәм. Үҙемдең халҡыма тоғро булырға ант итәм. Туған ил өсөн һәләк булыусылар исеменә тап төшөрмәҫкә ант итәм. Туған еребеҙҙең тоғро улы булырға, төплө белем алырға, илебеҙгә намыҫлы хеҙмәт итергә ант итәм. Салауат тоҡомдары сигенә белмәй, девизына тоғро буласаҡмын. Ант итәм, ант итәм, ант итәм. Мин Уржабулов Арыслан Халит улы. Байназар урта дөйөм белем биреү мәктәбе уҡыусыһы, дуҫтарыбыҙ, уҡытыусыларыбыҙ алдында Шаймуратовсы исемен лайыҡлы йөрөтөргә ант итәм. Үҙемдең халҡыма тоғро булырға ант итәм. Туған ил өсөн һәләк булыусылар исеменә тап төшөрмәҫкә ант итәм. Туған еребеҙҙең тоғро улы булырға, илебеҙгә намыҫлы хеҙмәт итергә ант итәм. Салауат тоҡомдары сигенә белмәй, девизына тоғро буласаҡмын. Ант итәм, ант итәм, ант итәм. Мин Шакир Мөхәммәт Ғәли улы, Байназар урта дөйөм белем биреү мәктәбе уҡыусыһы, дуҫтарыбыҙ, уҡытыусыларыбыҙ алдында Шаймуратовсы исемен лайыҡлы йөрөтөргә ант итәм. Үҙемдең халҡыма тоғро булырға ант итәм. Туған ил өсөн исеменә булыусылар тап төшөрмәҫкә ант итәм. Туған еребеҙҙең тоғро улы булырға, төплө белем алырға, илебеҙгә хеҙмәт итергә ант итәм. Салауат Ант итәм, ант итәм. Мин Айбай Солтан Ураловна, Байназар Урта дөйөм белем биреү мәктәбе уҡыусыһы, дуҫтарыбыҙ, уҡытыусыларыбыҙ алдында Шайморатов исемен лайыҡлы йөрөтөргә ант итәм. Үҙемдең халҡыма тоғро булырға ант итәм. Тыуған ил өсөн һәләк булыусылар исеменә тап төшөрмәҫкә ант итәм. Тыуған еребеҙҙең тоғро оҫтаҙы булырға, төплө белем алырға, илебеҙгә намыҫлы хеҙмәт итергә ант итәм. Байлар тоҡомдары исеменә беҙ ҙә илебеҙгә тоғро булырға ант итәм, ант итәм, ант итәм. 112-нсе Башҡорт кавалерия дивизияһының байрағын индерергә. Башҡорт кавалерия дивизияһының байрағын тапшырыу хоҡуғы Афған һуғышы ветераны, хәрби батырлыҡ өсөн миҙалы кавалеры Алтымаев Сәғит Ғизетдин улына бирелә. Легендар герой Миңлеғәле Шайморатов исеме халыҡ менән тығыҙ бәйле. Шайморатов генерал йыры Шайморатовсы танытмаһын тапшырыу өсөн мәктәп директоры Исмагилова Мөрзилә Сәғит ҡыҙын саҡырабыҙ. Бөгөн ошо байрамды беҙҙең менән уртаҡлашыусы барыһына ла оло рәхмәт әйткебеҙ. Һаулыҡ, именлек, тыныслыҡ теләгебеҙ килә. Рәсәй Федерацияһы, Башҡортостан Республикаһы дәүләт флагтарын сығарырға. Ҡәҙерле шайморатовсылар, үҙегеҙҙең илдең һәм республиканың лайыҡлы граждандары булып үҫегеҙ. Тантаналы байрамдың хөрмәтле ҡатнашыусылары, шайморатовсылар классына беренсе булып сығыу хоҡуғы бирелә. Несима Сабировнаdır, Шаймуратов Лоран Буйханов.